Хасым киһи кэлиэм диир. Ону ылана дьэ хааммы сими буо. Дьоммор эппэппин, кистибит. Ону аҕам биирдэ таһырдьа таххыбыт хараҥаҕа саһаан баар аттыбытыгар. Ону ылана ары көрдөҕүнэ аҕам бырдыкынар банаандаах. Жук. Жук. Ону ары киһи баар үһү. Ону саһаан биир өттүнэн тыктардаҕына биир өттүгэр супус гынар үһү. Болуонньу плащ төһөр үһү. Ону аҕам биир өттүнэн саһаан биир өттүнэн тыктарар үһү. Ону бу кэмҥэ супус гына Ол курдук аҕам эрэйдээх дии. Сразу хаста даҕаны гынан баран биирдэ туран биэрбитэ ыксаан. Дьэ бүгүлэ. Онно билсибиттэр. Онто аҕам эрэйдээх дии. Бу курдук биир киэһэ Чычымахха Өксөкүлээх уола, учуутал, суруйааччы Риас Кулаковскай аҕыс оҕотуттан иккис кыыһа Рива доҕордоһор уолун Гаврилы кытта билсэн турар. Нулевой класс ыла бииргэ үөрэммиппит. Да? Ону ула кини үөрэр наһаа үчүгэй. Ону хороор бииргэ олоробут. Математикатын көрөбүн. Бэрээдэк буола кини. Онтон алтыска дылы бииргэ үөрэнэн кини куоракка киирбитэ. Онно дьиитэргэр Зинаида Степановна үөрэммиттэрэ. Аҕата томпо этэ. Аҕата була эргэ барбыта, оны эргиллибэтэҕэ. Аҕата барарыгар үс ыйдаах. Онтон армията кэлбитин кэннэ билсэммитчэ өр баҕайы билсэн баран холбоспуппут. Куоракка студенческай сыбаайба буолбута үөрэ-көтө. Суорун абаллаах сылдьыбыта. Дьолу түстүүр, алгыһы көтөҕөр, дьоллоох, көрдөөх-нардаах урууга биир күндү ыалдьыт быһыытынан Алампа Дуунньата Евдокия Константиновна Гоголева ыҥырыллыбыта. Оо, дьэ оҕолорбор барыам этэ диэн тугун саха байас былыргы платьетын таһааттара өтүктэтэн бэлэмнэнэн баран ыалдьа хаалбыта. Давлениета быһалаах. Инньэ гына кэлбэтэҕэ. Только биһиэхэ туох биэрбитэ гардероб. Дьонтоппутун туттан туттан бары сибилиити таһара дьиэ турар. Уонна телевизор биэрбитэ. Бу кэмҥэ эдэр дьон Алампа Дуунньатын кытта бэлиэр алтыспыт, бодоруспут эбит буоллахтарына, бастаан билсэллэригэр олус долгутуулаах этэ. Евдокия Константиновна Арыйаас кыыһа куоракка үөрэнэрин истэн, Өксөкүлээх сиэнин дьиэтигэр анаан-минээн ыҥыттарбыт. Уонна дьэ оҥосто ити Гаврил Гавриловичтыын иккиэн бардыбыт. Даана тоҥсуйа киирбиппит. Наһаа үчүгэй дьэ кирбэтигэр сабыс-саҥа ойуулаах халааттаах уонна туохтаах муус маҥан баттахтаах, тайахтаах түтүтэ-түтүтэ турар. Уонна миин мундук баспытта тахпады мундук көрүтэлээтэ. Ол ол көрөмө Арыйааска майган биэрэбит диэтэ. Чэ киирин. Ой, сыана быста бастакы. Сыана быста. Только наһаа үчүгэйдик көрсүбүтэ. Ону мин биллэ ыйыппытым ээ. Алампа Алампаны тоҕо арахсыбыккытый диэччи. Ким да ыйыппатах булаай. Ону саҥата олорон эппитэ. Кини биирдэ миин тыыппатаҕа мөхпөтөҕө, биирдэ кырбаабатаҕа. Чэ оннук улааттаххына бэйэм билиэҕин. Атын киһи таптаабытым диэх эппитэ. Эдэрдэр үөрэхтэрин бүтэрэн Уус Алдан оройуонугар ананан бараллар. Сыырдаахха, Түүлээххэ, Бороҕоҥҥо олорбут, үлэлээбит уон сылларын олус күндүтүк, махтана ахталлар. Биирбит врач, биирбит учуутал буолар. Түүлээххэ наһаа үчүгэй школа, үчүгэй дьоҥҥо түбэспиппит. Гаврилович туох заведующай медпункт заведующайа. Алта ыйга үөрэххэ барбыта. Онно икки оҕом илдьэ бэйэм хаалбытым. Онно туохтуур. Түүлээхтэрим онно наһаа көмөлөспүттэрэ. Школа үлэлиибин, школаттан кэллэхпинэ оҕолорбор детсадка сылдьаллар. Дьиэм, дьиэбин мууһунан сыбаабыт буолаллар. Мууспун тиэйбит буолаллар. Маспын хайытан бэттэх кыстаабыт буолаллар. Дьиэм таһын туохтаабыт буолаллар. Айыс көрөн олорбуттар. Онон түүлээхтэр баччаха махтанабын. Үчүгэй. Ханна үлэлээбит сирим барыта миэхэ үчүгэй. Хирургна үлэлээтэҕэ диэтэх Бороҕоҥҥо. Онно сүрэххэ оччолорго тыа сиригэр туох да условия суоҕар сүрэххэ операция оҥорбута. Ону сүрэҕи илиитигэр тутан туран тэбэр үһү туохтаабыт. Операция оҥорбут. Оччолорго. Оччолорго. Местнай диир. Наркоз диэн суох диир. Местнай дьэ туохтугун. Онтон бүтэн истэ эмиэ укол биэрэн, укол биэрэн. Дьаха условия үлэлээбитим диэбитэ. Ол киһитэ үчүгэй буолбута. Ол буоллаҕына туга биллибэккэ хаалбыта тоҕо диэтэххэ кэргэнэ итирик туруктаах эдэр дьахтар кэргэнэ баһылаан дьыбыт. Ол иһин Холобур, атын эбит буоллар, бутун кырдьык аар-саарга аатырыа этэ буоллар. Ону ол оччолорго аргыттар диэн Кистээннэр ону кэпсээбэтэхтэр. Ол аһыллан хаалыы диэн. Уус Алдан наһаа киэҥ быдан бу таататаа быдан элбэх хайа олорор. Онно ото хирург. Түүннэри барар. Дьон ситиэр олорбот эбит. Ону билиэ этэрэ, дьаһан да сылдьыбыт эбиппин диэн. Ону хаһыат оҕо таххар этэн, биир хаһыакка көмүс тарбахтаах хирург диэн улахан статья таххыбыта ээ. Ону аҕам эппитэ, туох диэн, дойдугут ыгырар диэбитэ. Умсу түһэр гыннаххытына сүүскүтүттэн өйүөхтэрэ, тиэрэ түһэр гыннах кэннигит титтэн өйүөхтэрэ. Төрөөбүт дойду диэн оннук ыҥырар кэмнэригэр барыҥ диэбитэ. Ола кэлбиппит. Үрдээх үрдүккэ үлэлии дьуоппут. Кэлмиэххитин эбэтэ буолла. Кэлбиэхпит эбэтэ. Үчүгэй баай дьиэ уот биэрбиттэрэ. Үчүгэй баай үлэлии дьуоппут. Көбүр көбүскэ аат суолбаҕа кэлбиппит. Кэлбиккит. Оҕолорбут манна улааппыттара. Үһүөн үлэһит дьон үөрэхтэнэн. Соҕотох хаалбыт Ариастан аҕыс оҕо төрөөн, бука бары олохторун суолун оҥостон, киһи киһитэ буолан, олох үлэ үөһүгэр сылдьан, эһэлэрин, аҕаларын аатын үрдүктүк тутан кэллилэр. Олох оҥоһуутунан ким эрэ барар, ким эрэ кэлэр. Оттон маннык кэмҥэ мин эмиэттэн бары ахсын бары бииргэ оҕолор киһи барыта төрөөн үөскээн хайдах буолан кэлбитин туһунан ахтан дьонум тустарын ахтыахпын наһаа баҕарабын. Ыарахан ахсыанан. Соммула бэйэтэ туох да чохойчу быһыылаах-таһаалаах күлбүт-үөрбүт күлүбүрээбит наһаа үчүгдүк ыллыыр. Манна кими киһи холуо эбитэ буолла. Наар биир сүтүктээх сүүс айылаах диэбиккэ дылы ол дьонум дьонум курдук дьону көрдүү сатыыбын да булбаппын ээ. Да киһи киһи тустуута буолла. Ясон дьээ киирдэҕинэ үөрүү-көтүү боҕо, ити оҕону сыллыыр, боҕону үөһээннэр ыллыыр туойа, туох да алдьархай аччаҕа үчүгэй баархатына куоластаах этэ. Төллөрө диэн киһиргэтэр диэмэн, оннук киһи кэлэн ааспыта. Балык боҕону балыктыыр этэ, Чугуса байанайдаах баҕайы этэ, түргэнник өлүөх курдук авария өлбүтэ. Доруобай баҕайы аҕам хаам үчүөҕүм дьэ барда дьэ аймаммытаххай. Оннук Атос балата бэйэм билэҕин хайдах киһитин. Оруоһуттар Настайа өллүргэлээх сиригэр оттуур этибит. Үчүгэй да үчүгэй ходуһа. Кыһыах кыыһа онно чугас хайаҕа көмүллэ сытар. Ону дьэ ол сиргэ эн туохта оһох тустааххын, айдары оһох тустааххын. Оту туттаммыт Миланы дьэ дьэ биирдэ сытабыт утуйа. Оту ааныгар сытта, туора сытта. Саатын урда, быһаҕын сыттыгын урукта сытар. Биһи оту түгэҕэр сытабыт. Арай түүн иһиттэхпинэ сир анныттан биир киһи оһуохай таһаарар. Онон аһаа элбэх киһи үтүктэр. Мин эттэбин, убай, убай, атас, ити ханна оһуохайдыылларый? Утуй, утуй, чөркөөхтөр буолуо диир. Ыраах баайбаттар чөркөөх. Ол курдук үс түүннээх күнү быһа оһуохайдаабыттара. Онтон кэлин Атос эппитэ. Рима мин урут хаһан даҕаны оһуохайдаабат этим дии. Ити туох туох тугу истэр этибит дии оһуохайы. Ити миигин уһуйбуттар быһалаах. Онтон оһуохайдык буолбут диэбит. Саныыбын ээ. Ол оһуохай үкчү атос таһааран эрэр курдук. Интэринэй баҕайы. Ону эдьиим арай эмиэ туохтуу сатаабыта. Иннин кэпсиэххэ наада дьоҥҥо диэн этэхтээбитэ. Биир быраат, кыра быраата Валюша. Дьэҥкир. Дьэҥкир. Эмиэ соһумардык барбыта сүрэҕинэн. Туох баҕайы наһаа үчүгэй суруйар этэ. Үчүгэй баҕайы майгылаах туохтуур. Наһаа аһыныгас, наһаа туох аатыгас баҕайы. Дьэдьэй диир, дьэдьэй диир. Ээ, ревизору переводтаабыта Людмила. Людмила. Үлэ боҕону үлэлээтэ. Оттон дьэ билигин бу үһүө үһүө хаалбыт. Хаамай аҕалара мин. Таня, Лариса. Үлэ боҕону үлэлии сылдьаллар, үчүгэйдэр, этэҥҥэлэр. Людмила дьэ оҥорон. Аҥардас ити тугун, мемориальнай ити тугу оҥордо дии, Аманайга комплекс. Ону мин эппитим айыы даҕаны наһаа кутталлаах буолбатах дуо диэбитим. Ону эппитэ, дьэ куһаҕан буолар буоллаҕына миэхэ тиийдин диэбитэ. Атыттаргар төрөппүттэрбэр дьоҥҥо-сэргэ тиийбэтин диэн көрдөһүм ону көрдөстүм, ааттаһыбын ааттастым диэбитэ. Хорсу санаалаах Мила. Кэлэдээттэн оннук этэ. Эдьиийим Мараятын быйыл ити барда. Кини баҕарар баҕата Дьэриэбэ Өксүгүлээх эһэбит 105 сааһыгар хайаан да тиийиэхтээхпит диэбитэ. 105 сааһыгар адьас тиийиэхтээхпит. Ону ол курдук ыйда диэбитэ. Тиийбэтэ. Дьонно хомолто улахан. Эн тиийиэхтээх. Тиийбэт киһи диэн. Үс сылынан дии. Үс сылынан. Күн-дьыл көтө көтө түһэрэ. Наһаа түргэн. Олох олоруу диэн олох тугу көтө хонууну туорааһын буолбатах. Очурдаах, чочурдаах, түһүүлээх, тахсыылаах. Дьэ онно барытын сүгэн, аны барытын туораан кэлэн олордохпут дии.